ito'y habagat, ngayon still, dagiti Patsan River tayo, it's within normal level pelaeng, Bombojay. Tapos dagiti creeks tayo, it's okay met. At segon iti pag-asa, the rainfall tayo is 247. Ingana iti August 1 to August 7. 9. As of now, dapat at the month of August is 600 rainfall millimeter. Kapwa. Sir, gapu iti dato nga mapaspasamak malaksid ti CDRRMO adakad pa dagiti katinulungan ti tatang naka-standby nga mabalin nga agresponde ni kaso man nga dagiti emerhensya nga mapasamak, sir. Okay, katulungan tayo iti dagiti taga-barangay no kwa they noted met na naki-coordinate tayo met ti taga-barangayen nga they have to be agreedam tayo kuna tayo anytime no dumakkel man when no ag-persist ti heavy rain tayo mabalin nga adda layos tayo. Ngem tata sir awa dagiti na monitor tayo nga nalayos sa wenno kasapulan nga ma-evacuate gaputa sipud di kalman di na minsan nga aldaw ket tagtultuloy iti napigsa nga tudo, sir. Dagitay ti second ti monitoring ni then iti reported met met iti flooded area tay dito Ilawag City at the same time met pa iti any eventualities. Sir, di naglabas nga Bagyo Quiapo adda dati panang questionar ni Vice Mayor Carlos Fariñas agsi daaw gaputa api nga kasi kaalisto nga malayos kunan naglalo iti sentro dita ayan ti tiyendaan. Sir, awamet ti kastoy nga sitwasyon sir nga panagnato iti level ti Dano. Awamet Bombo J, awamet ti kastoy nga pinagnato ti Danom tayo and actually because of the typhoon Quiapo nakitinolong met dagiti kabarangayan tayo nga mangi agdalos iti kanal tayo at the same time responsible nga pinagdi beleng iti basura tayo. Sir, dito'y syudad Tilawag, damanan dato'y duwa nga mangalap nga napan nagtimapog kat imbaglaengan tadagiti kaming ti Philippine Coast Guard nga nagresponde tapnon alawon dagitoy tatagon daw awan ti kasingan namon monitor tayon, sir. Awan met Bombo J, actually lang nga Coast Guard tinapan napangkampay Bombo J. Napang kami nga timulong idi dato'y duwa nga mangalap nga napanidya nga na perdyan ti bangkada. Anat rason da nga minsan? Yes, sir. Napampay no kwa Bombo J. Anat rason dagiti nga duwa nga mangalab, sir na api ngamin nga mapanda oray makita dan nga na kumbaga dadakkel dagiti daluyonen, sir Dr. Manuel. Ti segon kunada haan nalinak kanumet idi mapanda. Ngem idi mapanda iti anat na ganan idi sumrek da iti dito'y taawen nagkasta na perdi DJ bangkada natukol. That's why DJ misa nga bangka nga kadwana iso ti nagsupli para agpatulong no kwan Bombo J. Okay, imbaglaengen ta insige dayo nga nagresponde Dr. Manuel. Malaksid karagitoy, sir. Balaag timanen karagiti kakailian tayo. Gaputa di nga dakas kunatan arig na napipigsa dati epektot habagat tata iti dati mapaspasaran nga tudo, doktor. Okay, thank you very much Bombo J for giving me this opportunity nga mangibaga nga handay ka di pelaeng palpalaot at the same time dagiti stay safe na lang iti balbalay tayo kasi di tayo amono kasano ti amoyomet iti habagat and ti epekto na. So stay safe ever nga awan nasisita nga rami benda itiro.